Киһи тириитин хайыппакка эрэ сүһүөх операцияларын иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһаҕа баһылаатылар. Холобура, Саха сирин климатыгар үгүс киһи сүһүөҕүн тымнытан аар-аартара ыарыыга ылларара түргэн эбит. Онон эдэр, кырдьаҕас диэн арахсыбакка үгүс дьон маннык операцияны ааһыахтарын сөп. Маныаха Уһук Илин регион үрдүнэн суох сүһүөх уҥуох операциятын оҥорор аппарат кэлэн билигин хирургтар хроническай уҥуох ыарыылары дьону атаҕар туруорар буоллулар. Ювелирнай үлэттэн өссө уустук видеокамера нөҥүө ыытыллар операцияны биһиги корреспондеммыт Александра Хлопкова көрдө-иһиттэ. Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа травматология салаатын хас биирдии бырааһа сылга ортотунан 1705 операцияны оҥорор. Ол эбэтэр бырааһынньыгы өрөбүлү аахсан туран хас биирдии травматолог-хирург күҥҥэ биэс киһи олоҕун быыһыыр. Биһиги билигин республика биир бастыҥ хирург-травматолога Степан Трдуин салайар операциятыгар киириэхпит. Бу биир саамай үчүгэй ортоскоп Россия киирэн турар. Бу биһиэхэ комплектацията толору диэххэ. Толору биир туох сейвер диэн эрэ суох. Сейвербит эрэ пока суох. Уонна маннык толору комплектация. Маннык оборудование Дальний Востокка маннык комплектациялаах почти биһиэхэ эрэ бар. Бу биһиэхэ эрэ балыыһа бар. Артроскопия операциятын республикатааҕы суһал көмө иккис нүөмэрдээх балыыһатын быраастара бу сыл саҥатыттан баһылаан, ордук сүһүөх, тобук, санны эчэйиилэригэр оҥорор буоллулар. Бу көстөр операция уруккута киһи тириитин балайдатык быһан иһирдьэ киирэн оҥоһуллара. Билигин икки-үс сиринэн дьөлөҕөс оҥорон анал камералаах аппарат угуллар. Маныаха хирург Full HD форматка көрөн олорон эчэйиини быһаарар, туоратар. Маннык операция уопсайынан холобура именно быстыбыт быстыбатах да буоллаҕына холобура артрозтаах дьоннорго киирэн сууйан тараан маннык этэҥҥэ ыраастаан ити бахрома курдук талах курдук маннык үүнэн хаалбыттарын ылаттаан кэбистэххэ дьахай абарыналлар дьоннор. Сүрдүк табыллына тэргэл икки үс түөрт үс хонугунан таһааран кэбиһэттэр дьиэлэригэр. Травматология салаатын бары хирурдара бу аппараакка анаан үөрэммиттэр. Онон оборудование тураатын кытта ыарыһахтарга суһал көмөнү оҥорон саҕалаабыттар. Бу саҥа көрүҥҥэ үөрэммитим уже 2016 үөрэнэ сылдьабын, а так вот саҥа стойга кэлбитигэр, конечно, еще баа операцияларга. Урукку операцияны хайдах быһыы этигитий эһиги бу маннык киирэн көрөргүтүгэр разрез хайдах Баччыкы разрез буолар онно. Короче, маннык вон там Баһыллар онно киирэн аҕаллар. Билигин буолааны ити Бу билигин маннык разрезтанан бүтэр буолбут. Проколларына. Онно экраҥҥа көрөн туран үлэлиибин. Бу экраҥҥа көстөр операция киһи сүһүөҕүн ыарыытын быһаарар сыаллаах ыытылынна. Аппарат иһирдьэ киирээтин кытта хирургтар тута киһи тобуга туга моһуоктуурун быһаара оҕустулар. Ол курдук бу түү курдук арбайан көстөр эттик сүһүөх ыарыытын, тымныйыытын көрдөрөр. Бакаалаах курдук буолан хаалбыт, ити аата кини сустаах иккэрдэ кыбыллан алдьанар. Инник буолуохтаах, кини ровнай буолуохтаах кирбитэ. Ол аата бу туора нарушение баар сустаах иһигэр, аны билин көрдөммүт буолуохпут. Ити ол аалыллыбыт. Бу неровностардаах бу каддар бу хаар курдук ти итинник буолуохтаах, кини ровнай буолуохтаах. Бу үөһэттэн курдук гладкай буолуохтаах. Аны кинини ити артроз, ити барыта артроз туга. Хирургтар артроскопия сүрүн үтүөтэ ыарыһах бэрт кылгас кэм иһигэр атаҕар турара, олоҕор төннөрө диэн бэлиэтииллэр. Ол аата урукку курдук хас эмэ сантиметр уһуннаах баас оһорун күүппэттэр. Маныаха ыарыһах балыыһаҕа сытар күнэ да аччыыр, койка миэстэ да босхолонор. Во-первых, туох мини-травматичность диэн кып-кыра били хайаҕастарынан, разрезтарынан оҥоһуллар уонна очень туох ыарыһахтар түргэн баатык реабилитацияланаллар. Уонна и притом уонна туох били сроки пребывания в стационаре койка днибит кыттаан биэрэр. Артроскопия көрүҥүнэн үс хонуктааҕыта эпэрээссийэлэммит Татьяна Андреева номнуо таҕар туран дьиэтигэр тахсарга бэлэмнэнэр. Ааспыт сыл бүтүүтэ тобуга тахсан үс ый устата сатаан хаампат буолбут ыарыһах травматология салаатыгар бүк эрэллээх кэлбит. Эрдэ эппиттэрэ сложная операция үс этабынан барыаҕа диэбиттэрэ. Вот түөрт чаас кэриҥэ оҥорбуттара. Ону бастакыбын туох диэтилэр этэҥҥэ ааста. Наһаа үчүгэй быраастардаахпыт. Главный бырааһым Тордуин Степан Семенович үнтүк кыһаллан хирурум Потапов Потап Еремеевич буоланнар бу атахпын чөлүгэр түһэрдэн эрэллэрэ улахан махталбын тириэрдэбин. Бу манан икки кыраха аныгы метод диэтилэр. Бу манан икки маннык хайаастардаах эрэ. Хөп онно буола бэйэм буоллаана би икки сатахпыттан имплантаан ыланнар передний крестовойбун оҥордулар. Үҥкүлүөҥ да диэтилэр. Бу мөлүйүөнүнэн суумалаах оборудованиены балыыһа суолга тахсар быһылаан эчэйиитин аччатарга туһуламмыт доруобуйа харыстабылын министерствотын тосхолунан ылбыт. Маныаха даҕатан эттэххэ, ахсынньыга бу балыыһаҕа саҥа салаа травмакиин аһыллыбыт. Травмацентр биир сүдүн направлениета диэн буоллаҕына кини бэйэтэ эрэ үлэлиир буолбатах, кини республика үрдүнэн бар центрдары, балыыһалары түмэн кинилэр хайысха үлэлиир направлениеларын координируйдуур диэн баар буолар дии. Травмацентрдар диэн вообще бастакы 200 уровень диэн арахсаллар дии. Бастакы уровень бу улахан республика үрдүнэн туох аналлаах балыыһалар, ол була медцентр уонна биһи балыыһабыт. Иккис уровеннар диэн булаана уже эти на базе улуусунай балыыһалар базаларыгар аттынааҕы улуустары түмэн эмтииргэнэн ити аһыллаллар. Майаҕа, Бүлүүгэ, э, Ньурбаҕа хобура аһыллыбыта. Саха сирин биир бастыҥ балыыһата иккис нүөмэрдээх суһал көмө киинэ ити курдук сылтан сыл үлэ хаачыстыбатын оҥоһуллар өҥө таһымын тупсарарга үлэлэһэр. Бюджеты таһынан федеральнай тосхоллорго кыттан саҥаттан саҥа оборудование ылан, маныаха быраастары үөрэттэрэн олоҕу кытары тэҥҥэ хаамсар. Бу түмүгэр иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа бүтүн Уһук Илиҥҥи региоҥҥа биир бастыҥынан ааҕыллар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха сирэ, күнтэн күн.